Noch eemol goot Morjen aula to junt. Mie freit daut uk, daut ekj hia kaun sennen, daut ekj kaun dise Gottesdeenst aunfangen. Dee fruach ieescht aul een bät, woo ekj mie feel, wan ekj saul dreemol prädjen. Ekj säd, ekj wudd mol met eene aunfangen. Es junt daut uk soo goot? Un soo woa wie mol doa aunfangen. Oba ekj sie excited äwa dise Rieej von Bootschoft, waut wie aunfangen vondoag. Un dise Rieej von Bootschoften, wie mol seenen, soo daut hia naun kaun. No, there we go. So, dit es de Rieej von Bootschoft, waut wie aunfangen, waut dise Sindach sennen un de näakjste Sindach. Un ekj nan dee von hia wieda. Von hia wieda. Un so, wie sent en dän Moonat von Februar, daut es de ieeschte Sindach en Februar. De spaunische Menschen sajen noch maunchmol, dit es de Moonat von Leew un Frintschoft, Amor y Amistad. Un some von junt nanen daut een hoatje Moonat, ooda hoatje Dach kjemt opp en dise Moonat. Februar dän 14. Un wäa von junt deed de Kuaken metnämen no de School, ooda schmocke Koaten un dee mie aules, I mean, dee aula en de School sent daut brinjen. Wie hauden aula eene Mejal, waut wie daut wullen brinjen, oba om daut nich soo sea to seenen sennen, brochten wie aula eene Kuak, right? Oba anyway, daut es dise Moonat von Leew. Un daut es wuarom wie wullen een poa Bootschoften haben, waut sikj haundelt om Ehe, aun Verhältnisse un Couples, waut Dating doonen. Dating, ekj kjikj mie daut nu en een Wieedbuak opp Dietsch, daut es spazieren. So, wan dee spazieren doonen. Un ekj jleew, wie sent aula opp dee Städ jewast, un veleicht sent some von junt doa nu. Un jie sajen, en miene Ehe, ooda en disem Verhältnis, mott ekj eene Entscheidunk moaken von hia wieda. Un so, ekj jleich disen Titel, dän Äwaschreft von dise Bootschoften, wan wie komen aula bie eene Städ, wua wie motten eene Entscheidunk moaken von hia wieda. Un daut es waut daut hia es, daut soo jeit vondoag. Un de Froag es veleicht, es et äwahaupt mäajlich, daut de goode Ehe jeit to haben, daut eene goode Ehe jeit to haben en dise Tiet? Ooda es et äwahaupt mäajlich, daut eene goode Verhältnis jeit to haben, wan de Couples toopkomen un spazieren doonen? Un de Auntwuat, dee es jo. Wan wie daut no Gott sien Wajch no doonen, dan es daut eene goode Jeläajenheit, daut wie daut kjennen doonen. De Welt, dee sajcht daut, daut mau, wan see äwa de gaunze Welt kjikjen, dee sajen, daut aule aundre Poa Lied gonen uteneen, ooda dee sent nich schaftich toop, dee faulen uteneen. Un oba daut es, wan see dän Wajch no gonen, soo aus de Welt sajcht, soo aus dee läwen sellen. Wan wie no dän Wajch hinjaraun no gonen, waut Gott sajcht, dan kaun daut bloos eene goode Ehe sennen. Un ekj weet daut, wan wie von Ehe räden un Verhältnisse, daut kaun maunchmol een bät onjemaklich woaren fa some, waut veleicht aul lang haben jeschauft aun äare Ehe, un daut es noch emma, daut et nich soo rajcht scheen jeit, ooda daut dreit schwoa, ooda waut emma daut es. Un doa sent veleicht schlajchte Dinja derch. Un soo daut es, wua ekj daut nan von hia wieda. Un ekj well junt bloos sajen, ekj well junt bloos Moot moaken äwa dise näakjste poa Sindach, daut wie kjennen von hia wieda gonen. Ekj sie hia nich om wäm to vedaumen. Jesus säd, hee deed uk nich vedaumen, waut emma diene History es. Gott, dee sajcht, daut hia es de niee Sied un von hia wieda. Soo, feelt junt nich schlajcht. Ekj woa hia some sea praktische Dinja jäwen, waut wie kjennen doonen aus een Poa Lied, aus een Jung un Mejal, wan dee spazieren doonen, daut daut kaun bloos eene goode Tiet sennen. Un soo, de Welt äare Standards, daut kjenn wie nich no gonen, wan wie kjikjen no Gott sien Wuat, un daut es, wua wie vondoag well hankjikjen. Opp dän Kjastdach, wan wie toopkomen aus een Poa, dan stonen wie ver dän Prädja un ver Frind un ver Gott, un wie sajen, ekj näm dise Fru ooda disen Maun, om met am toop to sennen, un soo lang aus wie toop läwen, wie sajen daut, fa de goode Tieden, fa de schlajchte Tieden, un de rikje Tieden, un de oame Tieden, un Jesuntheit, ooda en de Krankheit, bat de Doot ons woat scheiden. Een von onse Frind, ekj weet nich, aus hee hia aul bennen es en de Kjoakj, oba hee säd, hee haud sikj verädt opp de Kjast un hee haud jesajcht, ekj näm dise Fru fa de goode Tieden un fa de feine Tieden. Un soo, oba werkjlich, wie sajen, wie woaren dit doonen. Dit es, waut wie woaren doonen. Wie, ons Wuat daut talt un wie sajen, ekj näm dise Partner, bat de Doot ons woat scheiden. Un dan en de Tiet, wan wie befriet sent, dan komen wie maunchmol bie eene Städ, waut wie motten sajen, okay, dit jinkj nich scheen, ooda wie sent en een Trubbel nenjekomen, oba wie komen bie eene Städ, wie sajen, von hia wieda, dan well wie daut soo dit doonen. Von hia wieda. Gott, dee jeft ons noch eene Chance en onse Marriage, wan wie uk een Fäla moaken, daut wie kjennen von hia wieda gonen. Un daut es bloos daut goode Dinkj von Gott, daut hee ons eene fresche Jeläajenheit jeft, een nieet Papia, wua wie kjennen aunfangen to schriewen. Un ekj hab dise gaunze Bootschoft, hab ekj rom disen eenen Varsch jedonen, daut wie no Gott sieekjen. Soo vondoag dise Bootschoft, dee hia heet Sieekj no Gott. Sieekj no Gott. Seek God. Un ekj hab daut jenomen ut disen Varsch ut Matäus, wua daut sajcht, sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj. Un well mol seenen, aus wie dän kjennen seenen, doa es hee. Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit. Dan woa jie daut aundre aula uk kjrieen. Soo, Gott, dee, Jesus, dit haft Jesus jeschräwen, dit es root jeschräwen. Hee sajcht, sieekjt daut ieeschte no mie, sieekjt daut ieeschte no mien Rikj. Un daut hieet sikj veleicht sea eefach, wan wie von dit räden, soo aus, woo meent daut krakjt, woo kjenn wie daut actually aunwenjen aun ons Läwen? Un oba waut Jesus sajcht, sieekjt daut ieeschte no mie, un dan aul dee äwaje Dinja, dee woa ekj die uk noch loten tookomen. Un ekj weet nich, aus jie daut aulmol haben, daut Wuat nojeseenen, waut daut meent, aula. Ooda hab jie mol äwa jedocht, waut es aula? Soo, daut es aula. Un Jesus sajcht, sieekjt daut ieeschte no mie. Du kaust ieescht aunfangen, aul diene Dinja to doonen, waut emma aul dee Dinja sent. Du kaust ieescht daut doonen un dan no mie sieekjen, oba dan woascht du miene Krauft to Sied loten. Wan du woascht daut ieeschte no mie sieekjen un no miene Jerajchtichkjeit, un dan woa ekj die halpen met de äwaje Dinja aula. Un maunchmol, even en een Vehältnis, en eene Ehe, ooda biem Spazieren, ooda waut emma daut es en ons Läwen, dan hab wie daut romjedreit un wie doonen ieescht mol dise Dinja seenen aula trajcht to stalen un dan woa wie no Gott sieekjen. Un daut es waut doa nich schauft. Soo, doaromm hab wie dise Bootschoft jenant, sieekjt daut ieeschte no Gott. Sieekjt no Gott. Ekj räd dise Wäakj met een Frint un hee säd, hee wia soo oppjewossen, hee haud nich jewist, daut eena kunn daut ieeschte no Gott sieekjen, even bie de Oabeit. Hee haud jedocht, daut daut must bie de Kjoakj un dan doa han foaren, sieekjen no Gott, oba biem Krupasch vekjeepen ooda biem Trakjtasch fixen, daut es nich, wua daut han hieet. Un hee wort opp eemol en, daut hieet actually krakjt doa han, bie miene Oabeit, aulewäajen, because sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un dan schaufen de aundre Dinja uk, even een Motor toopstalen schauft dan bäta. Un soo woa wie nich de Krauft loten verbie gonen. Oba du frajchst dan veleicht, soo woo en de Welt jeit dit toop to paussen en een Vehältnis ooda en eene Ehe? Waut haft daut auntobelangen en eene Ehe? Un soo, ekj woa hia een poa Dinja äwagonen. Un ekj woa ieescht to dee räden, waut nich befriet sent. Un nich aula doonen es dit, oba välmol es de Fäla, wan Menschen sikj wellen befrieen, dee moaken disen Fäla. Un dee sajen, ekj sieekj bloos no dise eene Persoon, no de Numma een Persoon, waut fa mien Läwen woat sennen. Ekj sieekj no the one, no dise eene Persoon. Un ekj weet uk, waut wie doamet meenen, wan wie daut sajen. Oba ekj jleew, meamol hab wie veleicht too väl, ooda veleicht hab wie too väl Movies jekjikjt ooda waut emma. Un daut sitt soo. En de Movies, wan de Couples toopkomen, dee haben dise eene Persoon jefungen. Oh, oba dan es et aula bloos soo sea fein, nu haben see de eene Persoon jefungen. De Fäla, dee es, daut wie jleewen maunchmol, daut dee eene Persoon, dee woat ons gaunz kjennen complete moaken. Dee woat ons kjennen bloos mol gaunz moaken. Wan ekj dee eene Persoon haud, dan wudd ekj gaunz sennen. Dan wudd ekj complete sennen. De Woarheit es, kjeena kaun die gaunz moaken, die gaunz volkomen moaken. Kjeene Persoon kaun daut doonen. En een befriedet Läwen saj wie veleicht maunchmol, wan see wudd, ooda wan hee wudd dit un dise Dinja doonen, dan jo, dan wudd ekj mie soo feelen, nu sie ekj gaunz foadich, nu sie ekj complete. Un oba kjeene Persoon kaun daut doonen. Un daut es, wuarom wie motten daut ieeschte no Gott sieekjen. Un ekj jleew, maunchmol velangen wie too väl von onsen Partner. Wie velangen von onsen Partner daut, waut bloos Gott kaun jäwen. Wie wellen haben, daut de Partner saul daut mol doonen, oba daut sent veleicht Dinja, waut bloos Gott die kaun jäwen. Un daut es, wuarom wie daut ieeschte no Gott sieekjen. Daut es een bät soo aus wan dee Tiet, aus du, dee von junt, waut befriet sent, aus jie junen Partner trafen. Daut wia bloos aula soo sea fein. Un soo aus wan wie dän Partner trafen, daut feelt sikj bloos soo, daut es bloos aules soo sea fein. Oba wan dee Numma eent woat, nich Gott Numma eent es, dan kjemt et soo wiet, daut wie dän krakjt, dee Dinja, waut dee deit, daut wie dän krakjt nich jlikjen, ooda daut wie dee Dinja ons oajren äwa dee Dinja. Soo, ekj hab hia bloos een poa Examples. Veleicht best dit von du, un oba dee, wan wie ons trafen, un dan sajcht dee Fru veleicht, ooda dee Mejal, dee sajcht veleicht: "Oh, oba dee Jung, dee es oba bloos soo sea fein, dee es bloos soo stell un soo jeduldich un soo frintlich. Oh, oba daut jeit bloos sea scheen." Un dan 10 Joa lota, dan es daut een Fulpels. Un daut es bloos noch emma deselwja Maun. Daut es deselwja Maun. Un veleicht bie de Fru jeit et uk soo, wan wie dee Mejal trafen, dan saj wie: "Oh, oba see es soo organized. Dee es bloos soo, aules soo sea fein plonmässich un see plont aules un haft aules soo fein un aules in detail." Un dan, some Joaren lota, dan wia see, daut see kontrolieet rein aules un see controlled aules un see well aule, eemol kaun nich mol en mien ieejnet Hus de Socks opp de Flua lijen loten, aules mott bloos krakjt soo un soo sennen. Oba daut es deeselwje Persoon. Un soo, waut ekj well bloos aun sajen met dit es, daut es wichtich, wan wie toopkomen un spazieren doonen, daut nich de Partner Numma eent es. Gott es Numma eent un de Partner saul Numma twee sennen en jieda Relationship. Un soo, waut wie motten doonen es, en ons Mind, es befriet ooda nich befriet, dit sent de Dinja, waut wie motten omendren. Gott es mien Numma eent un mien Partner es Numma twee. Un dit sent bloos Prinzipien, waut wie finjen even en de Bibel. Gott, dee wiest ons dit en de Bibel, some von dise Prinzipien. Un besonda en dän Varsch, waut wie doa groz haben jeläst, hee es Numma eent, sieekjt daut ieeschte no mie. Un soo, woa een kjlien bät Spos haben hia met junt, nich junt domm feelen, wan dit, oba ekj wudd jlikj een bät to seenen, wäa plont sikj noch mol to befrieen? Wäa denkjt aun to befrieen? Aule Henj hecht. Daut es nich een schlajchtet Dinkj. Wäa well sikj aula befrieen? Some Henj gonen hecht. Okay, kjikj junt een bät rom. Ekj hab junt doa groz jeholpen. Dit sent june Candidates. Jie kjennen von dee kjikj utläsen. Wan opp eemol aula fein schauft, dan kjenn jie bloos jun Jung Jacob nanen, waut emma, jo. Anyway, wie sent aula opp een Punkt un wie jewast un wie sieekjen no dise eene Persoon. Wie sieekjen no dise eene Persoon, waut doa saul ons Partner sennen. Un wan wie daut ieeschte no Gott sien Rikj sieekjen, ieeschte am Numma eent haben, waut ekj junt well sajen, fa dee, waut de Haunt hecht hoolen, waut to sajen, ekj well mie befrieen. Ekj wudd junt toroden, daut jie sajen, ekj woa daut ieeschte no Gott sieekjen un dan woa ekj mie reed moaken dee Tiet fa mien Partner. Ekj woa daut ieeschte no Gott sieekjen un dee Tiet woa ekj mie reed moaken fa dän Partner, waut no mie woat komen. Un daut interessaunte Dinkj es daut, waut doa woat passieren es, een poa Dinja, oba eent es, dien Ziel es dan wajch von dise eene Persoon un dien Ziel es opp Gott un waut sien Well es fa die. Oba doa sent een poa Dinja, waut passieren en dee Tiet. Un Numma eent es, daut du woascht sea auntrakjent to dee aundre Persoon, waut uk kjikjen deit. Soo aus wan du die reed moakst fa dee Persoon, wua du no kjikjst, un du woascht sea attractive. Un du woascht dee Persoon, waut du no kjikjst. Un soo, ekj wudd die bloos toroden, fang aun to wausen, bliew enne Kjoakj, fang goode Frind. Un noch een Dinkj, waut doa passieet es, Gott siene Krauft, dee fangt bloos en dien Läwen aun to schaufen. Un soo, daut passieet even en mien un Christy äa Läwen, aus wie spazieren deeden. Doa wia eene Tiet, wie wieren aul een bät Frind un wie wieren really noch too junk. Un dan musten wie eemol een kjlien bät oppbakjen un wie säden, wie woaren ieescht eemol no Gott sien Rikj sieekjen, no Gott sieekjen, sien Well sieekjen. Un dan seenen, es daut, actually sien Well es, daut wie lota, wan daut dan schauft, dan komen wie dan toop. Un Gott sie Dank, daut schauft, wie kjeemen, sent toop jekomen. Un soo, woo kjenn wie dit dan aunwenjen aun de Lied, waut doa befriet sent? De Lied, waut doa befriet sent, woo kjenn wie sieekj daut ieeschte no Gott, woo kjenn wie daut aunwenjen? Un ekj well soo dit sajen, sieekj daut ieeschte no Gott met de eene Persoon toop, met dien Partner toop. Doo daut met dien Partner toop. Soo sieekj no Gott, sieekj no de Numma eent, waut Gott es, met dien Partner, met dien Partner toop. Un soo, dit es veleicht een jratra Deel, wudd wie veleicht kjennen sajen, aus some Menschen doavon moaken. To mie es dit een, wudd ekj kjennen sajen, big deal, daut de Couples toop no Gott sieekjen doonen. Un meamol passieet daut nich. Ekj meen, Menschen, dee foaren toop no de Kjoakj un see doonen veschiedne Dinja toop, oba nich toop no Gott sieekjen. Un ekj wudd bloos jlikjen to junt to sajen, wan jie daut nich doonen, dan kom jie veleicht uk en dise Lien nenn von dise List von waut de Welt sajcht, daut jie haben een 50-50% Chance, daut jie daut woaren moaken. Un daut es waut de Welt sajcht. Un fa some von junt, jie sent veleicht soo en jun befriedet Läwen, jie sajen, ekj sieekj aul no Gott, daut Gott es Numma eent en mien Läwen, oba veleicht es something else Numma twee jeworden, nich dien Partner. Veleicht es et diene Kjinja, veleicht diene Oabeit, veleicht dien Hobby, un daut schauft uk nich. Daut es interessaunt, woo Gott daut haft oppjestalt. Hee well Numma eent sennen, de Partner Numma twee, un dan doa unja komen de aundre Dinja. Daut woat uk nich schaufen, wan diene Kjinja ooda de Hobbys ooda soone Sort Dinja Numma twee woaren. Un aul diene Tiet, aul dien Jelt un aul dee Dinja gonen doa aus daut nenn. Hia sent een poa Woarheiten, waut ekj wudd jlikjen rutnämen ut Gott sien Wuat, von woo daut schauft, om daut wie kjennen bloos eene goode, frooe, scheene Tiet haben en onse Ehe. Un dit es en Gott sien Wuat, oba ekj kjikj dise Wäakj uk een bät no Harvard University. Dee haft veschiedne Dinja, doonen dee studieren. En Harvard, daut es eene School, wua Menschen han doonen, waut sikj sea utlieren un doonen väl Studiums. Un dee sajen, daut see han Studie jedonen aun woo kjennen befriede Lied schaftich sennen, ooda woo väl gonen uteneen un divorcen un aul soone Sort Dinja. Un dee sajen, daut wan du dree gaunz simpel Dinja deist, dan hast du bloos eene sea goode Jeläajenheit, daut du woascht eene sea goode Ehe haben. Un daut es krakjt, waut Gott sien Wuat sajcht. Un oba see sajen, eent ut 1246 Menschen, Couples, waut sikj divorcen, wan dee dise Dinja doonen. Soo, de Welt, dee sajcht aule aundre, un oba wan du dise Dinja sajchst, dan sajcht Harvard, daut daut mau eent ut 1246. Un Gott, dee sajcht, du hast eene 100 Prozent Chance. Un oba hia es dit soo, sent de Dinja. Ekj docht uk een bät äwa, wan wie wudden opp een Jet nopp gonen un de Pilot, dee wudd sajen, daut dis Jet, dee haft 50-50 Chance, daut dee woat rauf dakjen. Soo, veleicht woat daut mea, like, aule aundre, dee felt rauf. Oba ekj hab hia besied noch een Jet, un dee deit aule 1246 felt eena rauf. Wudden wie nich aules doonen, waut wie kjennen, om von dän Jet rauf un sajen, ekj well met aundren met? Un oba en onse Ehe sell wie daut krakjt soo doonen. Soo, dit sent de Dinja, waut ekj well met junt äwagonen. Veleicht woat et een bät onjemaklich sennen en some way, un junt een bät utrakjen. Oba Numma eent es, daut jie toop bäden. Soo bät toop. Un dit es even, well, wie weeten daut von Gott sien Wuat, oba dise Harvard University sajcht, de Couples, waut dee toop bäden, dee bliewen toop. Un ekj meen, daut hab wie aul meamol jehieet, right? De poa Lied, waut dee toop bäden, dee bliewen toop. Un soo, some Menschen sajen, well, ekj weet nich gaunz, nä, ekj jleew, met mien Gloowen es dolla, veleicht sent even soo jelieet, daut mien Gloowen, daut es bloos fa mie. Soo daut ekj saul nich to aundre Menschen doavon räden. Daut es bloos tweschen mie un Gott. Well, ieeschtens, daut es oajch. Un de Welt, dee sajcht uk, daut du kaust veleicht hia komen schaufen, ooda du kaust hia en disen Sportsteam sennen, brinj bloos nich dien Gloowen hia nenn. Oba Gott haud emma jeräakjent, daut de Gloowen saul sea public sennen, saul emma to seenen sennen, daut wie dän Gloowen haben. Un en Jakobus, daut es een Varsch, un dee sajcht, daut wie sellen eena met dän aundren bäden. Un daut sajcht es dit: Bekjant june Sinden eena toom aundren un bät eena fa dän aundren, daut jie kjennen jeheelt woaren. Un soo, wie wudden veleicht kjennen sajen, bekjant june Sinden, ooda vetalt von june Probleme. Bekjant diene Probleme even to dien Partner. Eena to dän aundren. Un soo, daut es jeräakjent, daut wie daut toop doonen. Daut es nich bloos fa mie. Un waut jeit hia es dit soo wieda en disen Varsch, un daut sajcht, daut jerajchte Jebäd, dee waut doa toop komen, waut doa bäden doonen, daut moakt eefach een grooten Unjascheet. Daut moakt een grooten Unjascheet, wan doa jebät woat. Un soo, wan wie daut doonen, ekj jleew, daut daut es mea aus bloos, daut ekj hia nenkom un saj, fangt aun to bäden. Like, doot bloos mol bäden. Some von junt Mana wudden dan veleicht sajen, oh no. Un de Frues sajen, oh jo, daut es goot. Wan de Frues, dee jlikjen daut, wan doa jebät woat, un ons Mana schient daut maunchmol een bät schwanda, daut wie daut doonen. Oba ekj well junt bloos sajen, wan ekj saj, bät toop, daut meent nich, daut jie nu sellen tiedich zemorjes oppstonen un daut jie beid ieescht mol lang toop bäden. Ekj weet nich, aus jie daut soo doonen. Wan jie doonen, daut es gaunz goot. Oba finjt junt een Wajch, waut emma daut schauft fa junt. Ekj kaun een kjlien bät haustich sajen, waut fa ons schauft. Fa ons schauft et nich sea goot, daut wie fuaz zemorjes, daut wie toop onse stelle Tiet haben. Soo, wie sent apoat. Wie haben see, see deit äare Tiet, ekj doo miene Tiet, wie haben eene stelle Tiet, wie bäden. Un dan komen wie toop, wie setten un drinkjen Koffe. Un dan gaunz derch dän Dach, dan haben wie een Jebädsläwen. Un wua wie eena fa dän aundren bäden. Ekj woa äa een Message schekjen, wan see wua bie de Frues rät, ooda see sajcht to mie, ekj bäd fa die, ekj weet, du jeist en eene Meeting nenn. Un derch dän gaunzen Dach, wie bäden toop. Wie sent veleicht nich doa toop, hoolen ons de Henj, oba wie bäden toop. Daut es een Jebädsläwen, waut wie toop haben. Un dan doo wie uk väl mol, wua wie ons bloos de Tiet nämen un wie hoolen ons de Henj un wie bäden eena fa dän aundren. Un soo, doot daut bloos, wua emma daut schauft fa junt, oba doa es Krauft en daut wie bäden doonen. Un ekj wudd junt toroden, some von junt, veleicht sull jie bloos mol doa aunfangen, een aundret Jebäd haben bie dän Desch, daut es waut jie haben von june Grootpapi jelieet. Ekj meen, wie haben Jebäd, waut wie emma sajen doonen, oba veleicht doa bloos noch bie doonen, un ekj bäd fa miene Fru un fa miene Kjinja un fa waut emma jie disen Dach derchgonen, un halp bloos Gott, daut dise Schaubel woat scheen schmakjen vondoag. Ekj weet nich, oba proow bloos noch mol something else, wan daut Krauft en Jebäd. Un jie sajen veleicht, well, daut hab ekj nich, soo daut sie ekj bloos nich jewant. Daut krakjt, wua ekj dise Bootschoft naam, von hia wieda. Soo von hia wieda. Wie woaren daut bloos krakjt mol von hia wieda doonen. Wie woaren bloos een kjlien bät rutstaupen un von hia wieda daut doonen. Un fa dee, waut spazieren doonen, dee, waut Couples sent, waut dating doonen, ekj well junt bloos een kjlien bät een Warning jäwen un sajen, bäden es sea goot, wan jie daut toop doonen, bloos sea, sea wichtich, wua jie daut doonen. Wua jie daut doonen, nich wua auleen, wua em Diestren sennen un aul dreemol nich opp een Sofa soo haulf dol jerutscht. Daut es nich de rajchte Städ toom bäden. Ekj jleew, daut es goot, wan Couples bäden un jie stonen un veleicht de Haunt hoolen doonen, wua wan es, wan daut es Krauft em Jebäd. Daut es sea Krauft em Jebäd, daut deit sea toop brinjen. Un soo, ekj well junt bloos sajen, pausst opp, wua jie daut doonen un opp waut fa eene Tiet. Un fa de Mana, waut doa befriet sent, ekj well junt bloos jlikj een Tipp to jäwen un to sajen, wan du west waut sea waut Besondret doonen fa diene Fru, un even en dise Tiet von de Moonat von Leew, go bloos no äa un foot äa ne Haunt aun, ooda veleicht wua emma jie sent, veleicht soo owes, un doo bloos een kortet Jebäd met äa toop. Un de Frues, dee woaren junt daut välmol trigjtolen. De Frues jlikjen daut, wan wie Mana oppstonen un groot jenuach sent, toom een Jebäd haben. Un dan daut näakjste Dinkj, waut ekj well sajen, waut jie kjennen doonen, daut es, vetalt von de Bibel. Un dit es wada soon Dinkj, dit es waut de von de Harvard University, von de School sajcht, de Couples, waut von de Bibel vetalen doonen, dee haben een väl jratra Chance, daut see woaren daut moaken en äare Ehe. Un soo, wie weeten daut aul. En Gott sien Wuat weet wie daut aul. Un soo, dit es uk soon Dinkj, daut es uk een bät schwoa, woo well wie daut krakjt, woo doo wie daut met de Devotions, soo aus de Morjenaundacht. Un en jieda eena, dee kaun daut soo doonen, soo aus woo emma junt daut pausst. Veleicht doo jie daut aus eene gaunze Couple, ooda soo aus de gaunze Famielje toop, veleicht aus een poa Lied met de Kjinja toop. Ekj wauss daut soo opp. Ekj wauss opp daut mearemol de Wäakj, wua doa de Bibel läsen, un wie Junges musten doa aula rom aum Desch setten, oh, wie musten, to dee Tiet musten wie. Un wie dochten soo, ah, de Veekjeepa es aul oppem Hoff, un wie sitten hia noch emol, well mol rutgonen, well mol schaufen, un doa säd, no, wie ieescht läsen un bäden. Un soo, ekj sie soo daut soo oppjewossen, oba fa ons haft daut nich soo goot jeschauft, fa mie un Christy, daut wie daut soo daut doonen, daut wie zemorjes aula toop komen doonen. Wie haben daut mearemol vesocht un daut schauft bie ons nich soo goot. Onse Kjinja, dee kjennen aula von 10 Joa oolt ooda jinja aus daut bäta läsen aus waut ekj kaun. Un ekj vesocht uk noch met de junge Famielje toop to läsen. Un de Mejales sauten doa un dreiden äare Finjasch en de Hoa un daut self mol foadich. Un daut schauft bloos nich soo rajcht. Oba wie säden, wie wellen, wan doano ha daut Gott sien Wuat saul en onse Famielje sennen. Wie wellen von de Bibel vetalen. Un soo, wie moaken een Plon, woo jieda Kjinja doonen äare Bibel läsen. Vondoag dän Dach es et soo eefach met dän YouVersion Bible App, dän Läsplon. Jieda eena kaun siene Plons haben un doavon vetalen. Un wie vetalen von de Bibel. Wie sitten nich aula formal rom aum Desch, oba wie räden jieda Dach von de Bibel. Wie räden doavon. Un soo daut es waut ekj junt wudd toroden. Ekj weet nich, woo jie daut doonen, wan jie toop komen aus eene Famielje, un daut schauft fa junt. Ekj spräakj een Säajen opp daut, daut es sea fein, wan jie daut doonen. Oba finj junt een Wajch, woo daut jeit to doonen. Doa sent veschiedne Wäaj, woo wie kjennen von de Bibel vetalen. Un ieescht en Mose, 5. Mose sajcht, daut es dit: Dise Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nie nich vejäten. Un waut sent dit fa Wieed, waut hee niemols saul vejäten, nie nich vejäten? Daut wia, daut Gott, dee säd: Ekj hab junt ut een Sklowenlaunt rutjeleit un ekj leid junt ut een aundret Launt nenn. Jie wieren Sklowen. Daut es, jie wieren faust, jie wieren jebungen. Un basically, waut wie kjennen vondoag sajen met onse Kjinja un met an räden un sajen, wie kjanden nich Jesus. Wie wieren Sinda, wie wieren opp een orrajchten Wajch. Oba dan kjeem Jesus un hee rad ons. Un daut sent de Wieed, waut wie kjennen onse Kjinja met oppschaupen. Daut sajcht, schaupt june Kjinja opp met dee un rät von dee, wan jie en jun Hus sitten un wan jie reisen un wan jie junt dol lajen un wan jie oppstonen. Soo aus waut hee hia es, daut soo sajcht, es rät met june Kjinja von de Bibel. Soo aus wan jie reisen, wan jie dol lajen, un wie doonen daut en ons Hus es daut. Ekj meen, ekj un Christy, wie gonen jieda Nacht bie onse Kjinja un wie bäden äwa an, wie vetalen, bäden met an toop. Jieda Dach räd wie doavon. Ooda derch dän Dach, ooda wan wie opp onsen Sofa sitten. Ekj meen, wie jlikjen aula em Hus to sitten. Haben aula onsen favorite Stool, right? Wie woaren krakjt doa, wua wie sitten, un opp dän Stool sitten un bloos doavon vetalen, räd doavon. Soo, waut meent Gott sien Wuat, ooda woo schauft daut? Un wan jie opp eene Reis sent un jie kjikjen no de Beem, no de Natua, rät doavon to june Kjinja. Un brinjt emma june Radunk doa nenn. Ooda wan jie oppstonen, veleicht es et krakjt zemorjes, wan jie oppstonen un drinkjen Koffe un sajen: "Oh, oba daut es besonda schmocke Sonnenschien." Rät von de Bibel toop. Un daut es interessaunt, daut de Harvard University daut uk sajcht, wan jie dit woaren doonen, dan hab jie eene sea goode Chance, daut june Ehe un june Famielje woat toop bliewen. Un dan daut aundre Dinkj, daut es uk een interessauntet Dinkj, foat toop no de Kjoakj. Soo, dee waut toop no de Kjoakj foaren, dee haben eefach eene sea goode Jeläajenheit, daut jie woaren eene goode Ehe haben. Un du sajchst veleicht, okay, soo daut bruckst mie aul nich sajen, wan wie, ekj sett hia, ekj sie hia. Oba ekj wudd junt jleichen no daut näakjste Level to nämen met dit, wan ekj jleew, wie haben besonda äwa de latste poa Joa, haben wie ons daut een kjlien bät soo aunjefongen Frieheit to jäwen, daut es okay, wan wie nich no de Kjoakj foaren. Ekj wudd jleichen, wan jie wudden met june Famielje, met dien Partner toop, wan junt daut wudden beräden un sajen, de Kjoakj saul bloos een Dinkj sennen, waut doa nich eene Option es, om daut uttoloten. Soo, wie foaren eefach bloos no de Kjoakj. Met daut gaunze Covid äwa de latste poa Joa, Kjoakjen jinjen too un some bleewen tus un sent jemietlich tus un wan maun pausst, dan woa ekj doa wan foaren. Un ekj wudd junt jleichen Moot toospräakjen, wan wie no de Kjoakj foaren, wan wie met de Kjinja toop no de Kjoakj foaren. Hia es daut Dinkj, Elren, un dit es fa junt. Kjeene Elren, meist kjeene, saul ekj sajen, oba Elren, waut doa tus bliewen, doonen nich Kjinja opptrakjen, waut no de Kjoakj foaren. Soone Elren, waut doa tus bliewen, nich no de Kjoakj foaren, dee doonen jeweenlich nich Kjinja opptrakjen, waut no de Kjoakj foaren. Daut jeft hia un doa Menschen, dee sajen, ekj well een aundren Wajch gonen, oba meamol, wan de Elren nich no de Kjoakj foaren, de Kjinja doonen uk nich. Un soo, jie kjennen dän Wajch daut bloos doonen, daut jie no de Kjoakj komen. Ekj wia dän Wajch opp. I mean, wie fuaren no de Kjoakj. Dit wia bloos een Dinkj, waut wie deeden. Daut wia nich soo, oh, vondoag räajent et, ooda vondoag es et een bät windich, ooda vondoag jankat mie nich, ooda mien Been deit wee. No, wie fuaren no de Kjoakj. Un soo, ekj wudd jleichen, wan jie daut wudden no daut näakjste Level nämen, sajen, Kjoakj es een wichtjet Dinkj. Wan daut sajcht Gott ons en sien Wuat, un wie kjennen daut bloos seenen, daut dan es doa bloos soo väl eene jratre Jeläajenheit, daut jie kjennen toop bliewen, jie komen nich en de List nenn von disen 50-50. Soo, hia sent de Dinja. Bät toop. Un vetalt von de Bibel toop. Un foat no de Kjoakj toop. Un ekj hieed een Maun, dee säd to mie, well, ekj well nich no de Kjoakj foaren, wan dan, wan ekj soo saj, eendrajchtich nich no de Kjoakj foa, dan jeft daut äwa dän bloos eene Aunjewanheit, un ekj well nich haben, daut daut saul eene Aunjewanheit sennen. Really? Jesus, dee muak daut eene Aunjewanheit fa sikj. En Lukas, doa sajcht et, es dit, daut dan jinkj hee no Nazaret, wua hee oppjewossen wia. Un hee, daut es Jesus. Soo, hee jinkj no de Staut, wua hee oppjewossen wia. Un aum Sabat jinkj hee en de Judenschool nenn. Soo, wie wudden kjennen sajen, aum Sindach, dan jinkj hee no de Kjoakj. Un soo aus hee daut jewant wia. Un stunt opp un läs daut Wuat. Soo, Jesus, dee muak eene Aunjewanheit. Soo, ekj stal mie soo väa, gaunz von kjlien aun es hee no de Kjoakj jegonen. Soo, hee wia daut jewant. Dit es soo aus wie daut doonen. Daut wia eene goode Aunjewanheit. Un soo, wan daut fa die eene Aunjewanheit es, daut es eene goode Aunjewanheit. Daut es nuscht nich waut met oajch. Soo, nich daut to eene Uträd brucken. Un ekj weet daut, daut derch dise gaunze Covid-Tiet, doa sent some Menschen, dee haben sikj soo jefeelt, daut es veleicht too enj hia, doa sent too väl Menschen hia, un see wellen een bät oppaussen fa äare Jesuntheit. Un wan daut es, ekj sie gaunz okay doamet. Un ekj respekt daut, daut es aula goot. Ekj jleew, daut jeft soone Tiet, wua Menschen sellen no daut oppaussen. Un oba ekj jleew, wie haben daut too sea aunjefongen, eene Uträd to brucken. Ah, daut es Covid un bloos daut es eene Uträd. Soo, wie daut nich mea brucken aus eene Uträd, wan wie no de Kjoakj komen, wan daut es, wua wie bloos daut ieeschte no Gott sien Rikj toop sieekjen doonen. Noch een Varsch mea, un daut es en Psalm 127. Un dit rät von, wan wie, wua de Har nich daut Hus but, oabeiden dee vejäfs, dee doaraun buen. Wua de Har nich äwa de Staut woakt, woaken de Wajchta vejäfs. Un ekj docht aun disen Varsch, wan et kjemt bie ons Vehältnis, dee waut doa spazieren doonen, ooda dee waut doa befriet sent. Soo, wie motten eefach bie dän Punkt komen, sajen, wan Gott nich de Ieeschta es, un Gott nich ons Hus but, un onse Ehe, un ons Vehältnis, un onse Kjinja, un bie de Oabeit, wan Gott nich de Ieeschta es, dan es daut vejäfs. Soo, du kaust aule Bieekja läsen, du kaust no aule Counseling foaren un seene Help to kjrieen, un daut sent goode Dinja, oba du woascht mau daut ieeschte no Gott sieekjen en dien Läwen, om daut et woat schaufen, daut et nich bloos aula vejäfs es. Un Gott, dee well Numma eent sennen. Un du sajchst, well, wie haben daut werkjlich nich jedonen. Wie haben väl von dise Dinja nich jedonen. Wie bäden nich toop, wie vetalen nich von de Bibel toop, wie foaren no de Kjoakj toop, oba wie doonen onse ieejne Dinja. Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken, von hia wieda. Von hia wieda. Von hia, wua wie vondoag sent. Wie sent either gaunz junk, ooda haben een bät jratre Kjinja, ooda gaunz kjliene Kjinja, ooda onse Kjinja sent aul von Tus, wua emma du best, du kaust krakjt von doa aunfangen, saj to die un dien Partner, von hia wieda. Un soo de Uasoak, wuarom ekj daut saj, es, wie wellen nich von dee sennen, von dee Ehen, waut de aule aundre uteneen felt. Un ekj weet, hia mank ons deit daut nich, oba wan wie gaunz kjikjen äwa de Welt, de Diewel, dee kjemt un well de Ehe uteneen rieten. Un soo, wan wie sajen, onse Ehe, dee saul nich bloos eent ut eent saul daut schaufen, ooda aule aundre waut schaufen, dan woa wie dise Dinja doonen. Woa wie toop bäden, woa wie von de Bibel toop vetalen, un woa wie toop no de Kjoakj foaren un dan en dee Tiet toop daut ieeschte no Gott sien Rikj sieekjen. Un soo von hia wieda, wua emma daut sitt en dien Heim, wua emma daut woat loten met Bibel läsen, ooda woo jie woaren bäden, un veleicht es daut een framdet Dinkj fa junt to bäden, oba wie woaren bloos krakjt von hia wieda aunfangen. Wan du hia best vondoag un du sajchst, ekj wudd jleichen eene Ehe to haben, waut doa faust steit, nich daut et soon 50-50 es, dan moak dise Dinja eene priority, een top von diene gaunz hechste opp de List un saj, dit sent de Dinja, waut wie wellen doonen. Ekj well met junt toop bäden, ekj froag, daut jie oppstonen. Un ekj well junt bloos en Jebäd leiden. Ekj well bloos froagen, daut jie de Uagen toomoaken un bloos daut gaunz eemol stell woat en de Stow, kjeena rom move, because ekj jleew, doa sent Menschen, waut vondoag hia sent, om eene Entscheidunk moaken, sent reed, om eene Entscheidunk moaken. Gott, wie haben no dien Wuat jekjikjt un wie haben jeseenen, om eene goode Ehe haben, hast du goode Prinzipien enjefieet, waut wie sellen doonen. Un ekj spräakj bloos nu aul een Säajen opp aul dee, waut hia sent en dit Jebied, waut dee sajen, von hia wieda, von hia wieda well ekj daut Numma eent moaken en mien Läwen, daut du woascht Numma eent sennen en mien Läwen. Un ekj froag bloos, Gott, daut du woascht dee, waut een frescha Aunfank fält, daut du an woascht bloos dee Moot jäwen un dän Woarheit, dän fresch, dän Well. Dee veleicht, waut dee meed sent un sajen, ekj hab soo lang aun miene Ehe jeschauft, ooda aun dise relationship, un daut dreit schwoa. Ekj froag bloos, daut du an woascht Krauft jäwen, daut see bloos dän Moot haben, om fresch auntofangen, daut bloos waut von hia wieda sennen. Un fa dee, waut hia bennen sent aus Partner, ekj froag bloos krakjt nu, daut du nich woascht en diene Jedanken, en dien Hoat no dien Partner kjikjen un bloos aul aunfangen to denkjen, wan dee mol woat. Nem bloos kjlien bät eene stelle Tiet fa die un kjikj no dien ieejnet Hoat un saj, Gott, ekj well die Numma eent haben en mien Läwen. Kjikj nich no dän Partner siene Fäla, oba moak Gott bloos Numma eent en dien Läwen. Ekj spräakj een Säajen opp de Entscheidunk, waut du moakst, daut Jebäd, waut du hast no Gott jebät. Ekj spräakj een Säajen doaräwa un ekj spräakj bloos Eenichkjeit äwa junt un daut jie kjennen dise Entscheidunk bloos kloa moaken. Wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen. Dise Team, dee es hia väaren reed, dee sent reed, fa junt to bäden. Wan doa somebody Jebäd fält, komt hia, es dit soo han. Un see sent reed fa junt to bäden. Un wie haben eene korte Tiet tweschen de Service, soo ekj wudd fa junt sajen, waut de Kjinja haben, got fuaz daut ieeschte june Kjinja holen. Un 10 Minuten äwa 10 woat de Jebädstiet aunfangen. Soo 10 met 10 fangen dee aun to bäden. Un kjenn jie doa nenn gonen, wan jie interessieet sent. Gott sien Säajen met junt. Un seenen wie ons näakjsten Sindach.